APHLC pen jasemet cherok tok amei kapatopon along mei charipon mei ahemphu kehai, lapen la APHLC ameiphu kehai J I Kathar, anparta pongchunbang kehai Sankiri Rongphar pen kechenglo. Tiripi amei along klemrappet songjapo lapen songjapi, anparta kaprek kaprek LA amei lapen dak CC amei pen kechenglo. Pini dak nangkachetongdun rong asar, rup asar, kethe keding, ipi nipo phurun, riso nimso aklimang phar kedo-an aphan neli lam ethevet jaiji aphrang neli ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli aphan kaprek alam ke pinpur pelo. Ilitum ke rat chari asong lo, lapen rat chari asong atum keklemji ajakong kachelong ke rat ingvai nangkokji. Rat nang-ingvai vetik ke ilitum kehang kasarlang alam anta lake ase angtong arjulong chotpo, ta kachepharangji aphan abang ke sungkrungpo. Lasi ilitum kehang kasarlang alam kedo-an, ilitum akemang alam kedo-an keplengji abang ke rat abang ingvai nangji lapen rat ingvai tanglote hala kangvai tang atum ta klem nangji. Laso ni cheton nangji, la chingden nangji, ansi chunji. Lasi ha ningkan 2016 aningkan pen ilitum kachesong, chesongbom vangbom, aningkanvang chesongbom vangbom, ing-i pulo, ikhi adan nang-iklo, apor ta iklo, komatne avi nangpulo, komatne jail janglo, komatne atum sonsuri akesung nangpolo, laso angbong pen ilitum rat kangvai abang api-ong nangbat-ong, api-ong nangbat-ong, halaso angthek abang chetheklonglo. Lasi la batbom, la nangbattik abang ke kehaiji angthek lo pusi neli ke aphongtin ta ningjeverlo. Si dak Duar Bagori pen sitame, mate dak non ilitum kedo Deithor a-PS pen sitame non kedamtang MP akilik abon abang ke ilitum sar J I Kathar si thurlo lapen nangtum dak ingvailo, pen dak abang ke chepehaidetlo. Lasonsi Karbi Anglong adangpi pen ilitum long sirkep abang ke ilitum chepahai undetlo. Kake kehaitang si ari kok donglo. Lapen ilitum iphi chelangdamlo pulotangte APHLC along aphan, APHLC asong aphan kangvaidun atum, mate vote kejok atum aphi chirui repinlang. Apharo pen epak pani chiruiji. Ta epak pani ke ani cho kasulong ani mumuni dokok ke lake an chotang pelang kuitum pupi dei mati. Hala ke ketang de ketang an chori kedopo. Lason athaksi APHLC asong aphan pharo angbong pen inut banghini kechirui hala ke kachirui tupu itum hok he lake. Lasi chiruire. Lasi neli ning the abang ke lahelo. Dak arat abang ke halapu along kaprek adim abang ke mathadun nangji seta mathadun-o an ke nangnelo. Dak kehaitang adim abang kosonsi kachepahai thu lethotji ma, mate kosonsi kebat thuji ma pu abang jasemet abang ke ilitum abang ardi chipi nangpo. Lasi rong rup arlo ta adon pin le la ahem angden chepeklar vet tangte arong abang ta pu kosonsi ilitum ta methang methang a-PS along jongsi, methang methang arong along jongsi chepangtang replo pulotangte a-Karbi Anglong adang si masi lake ingtangdetpo. Lasi labangso arpu ilitum deng nang. Joike alam lo, methang methang adim jasemet. Methang methang adim along chepangtang thekji aphan le ilitum jasemet abang ke arlem dam nang. Lapen laso dak abang ke chu keng pen kevang ahut ta dak ajo mina chingki dong lahan boka along ajo si nanglelo dak, nanglevek nangji pu ilitum dak an palelang, dak mi chingki longlang, lasi dak ining dolo, adim ta vang longlo, dak an sang chingki ta chingki longlo. Si lapen neli puji pu abang ke ilitum along ke adhorom ta chingvuilo, komatne ke church kedun abang ta dolo, komatne ke aron kimi ta dolo, aron ban ta dolo, komatne atum abang ke dak mondir kardom atum ta dolo, mane kaprek kaprek dak atum chingvuilo. Ta itum pilok he isi. Lasi mo pen ta GS akehai ta pulo. Ha hako ahut ta ilitum aphan laso adhorom alam pen ilitum aphan nangkethakji aphan nangbor-idunlo, chun chundetlo, itum nangthakdaklo, ilitum kemang hemprek hemso ta dengdedetlo. Si non neli kipuji pu abang ke non apor ta ilitum kachesong ingtang chiri ahut ta komatne komatne lahai alam dhorom alam pen ilitum aphan nangkethakdunji aphan nangbor-i atum doji. Seta ilitum khei isivet, e-ok evi isivet, elam eki isivet, epindeng sumpot isivet ilitum halaso abang nangkebor-idun, halaso ajakong aphan itum khang unvek nangpo don aphong ke. Kali pulotangte kedamtang ason non ningkan 70 ilitum akesung kachechak nang. Non ephong ta halaso ajakong langno aphan itum khang un-e pulotangte non ethang ningkan 70 lason tora kesung itum laso kachechak abang itum un ma un-e ma chematha nangkokpo. Lasi neli choningrilo, ilitum halahaihui ajakong langno ilitum along son suri adhorom kekroi atum doji, hala ke arnam arni alam lo seta itum khei isivet pu alam abang kaiketa ining arlo abang labang dotip nangji, neli choningri kangtung abang ke. Lapen apor ejut alo yo. Lapen non abang ke neli kejutsi alam lo, kipudamji abang ke. APHLC asong nangkeseng nangkok ke hala kaprek kaprek ason kali. Nane BJP, nane Congress pu abang ke dak Karbi Anglong arlo le amahang kethek kali don atum rap atum. Karbi Anglong along a-Karbi atum inglong arat atum sungpikpik lo apot BJP seng dam nang, Congress seng dam nang pule kevang kali. Ha konat ne adet si ba nangsenglo. Hala ke jakong kelongji akapathu. Jakong longbom longbomlo, ha Karbi Anglong ta itum jakong chiri dam nangpo pu pusi dak an kevang chot. Seta APHLC pu asong keseng ke konat ne ha Bihar along a-Bihari atum sungpikpiklo, UP along a-Bihari atum sungpikpiklo, ha Kerala ason sung-olo pusi dak itum dam nangpo pule keseng kali. Dak labangso longri ahemphu atum, Karbi Anglong kedo a-Karbi lapen inglong arat atum nangsungtanglo. Ilitum chedande arjapje te ilitum kevirdetpo pu apotsi APHLC ke nangkeseng. Ha along kaprek aphan kali. Lasi la pangbar nangkokji. Si don marli atum kedamtang tame labangso asong aphan nanglitum kroilo, labangso asong aphan jakong pilo. Ningding det nang neli puji pu abang ke nota tebok hetlo. Non 2026 lote ekhong nanglepo lapen 27 tebok hetlo. Aningkan nangkele itum chipure kedei. Lasi la laso aningkan nangkeleji dokdok ahut non itum neli kipuji ke ko-an ma nangli jakong kedo, ko-an ma nangli biti kedo, chepharang det doi neli puji ke. Chonghongpiklo ilitum, chonghongpiklo. Anpar ke bang nangkebatpo, anpar ke bang iphu athak nangkarlupo. Lasi non ko-an ma jakong kedo la 26 pen 27 aningkan nanglele aphrang, ko-an ma chepangrum un, ko-an ma kepebat un, ko-an ma itum jakong orang bidi sore kedo abang ke chepharang det nangpo ilitum. Lahelo aporlo. Mo aphi kali, lahelo, non helo aporlo. Lasi neli kadokave aphanta choningrilo. Si apor te kejut nangkokpo, don atum rap atum, neli malom sober apor tame dak, pini labangso cherok tok amei along nangkarjapdun long, lam ethe vet nangkejaidun long apot, neli ning aronglo, pen labangso adim along, neli aphrang ta vang long pinda, pini het ta kevangthu long apot neli ning aronglo, pen vangthu bomji, lapen mo apor keme ahut ilitum chingki chethan thu lonang, pini labangso amei along neli lamthe kepon vet.